Immaculada in cudd'ora disigiada Deus uniri a su Sennori. Sadurru santu gloriosu. Scusate se vi do qualche spiegazione preliminare. Siccome avete appena tutta l'introduzione, avete il libretto in mano, tutta la liturgia è nel libretto, dall'inizio alla fine. Sintesi che si farà adesso del martirio di San Saturnino. Però c'è una parte in italiano, all'interno del libretto non c'è, all'interno del libretto è in sardo. La diremo in italiano perché questi sono gli accordi se volevamo celebrare così. Quindi rispettiamo gli accordi perché così siamo più tranquilli per il futuro eh, per poter continuare a portare avanti il nostro lavoro. Non sempre santo saluto. Quindi, se pensi che sul libretto, poi dove vuoi, mangia lo mangia, eh, V è su su R è su tutta l'assemblea. Quindi, castiai, quando mezzaus, mezzo euro, non che su babbo, rispondesse e così via. Va bene? Poi, alcune parti cantate, eh, tutti ritornello, intende sarà morta, devo lasciarlo così fare che si fa la moglie degli origa, ma attenzione, cosa vuole fare. Martiriu de Santu Sadurru. Ai vint'annus de s'imperiu Dioclezianu e Massimianu, in s'annu trecentusecuatru, fiant istètius spaiaus in totu su mundu is òrdinis maus cosa insoru contras a is cristianus. Difatis, chi s'agatàt calincunu faendi professioni de sa religioni cristiana depiat mòrriri in mesu de penas e trumentus mannus. Est sussèdiu in cussa dis, in sa tzitade 'e Casteddu si faiant a Giovi, chi sa gente 'e su logu cunsideràt su primu de is ìdolus profanus, is sacrifìtzius de onni annu in sa roca chi est acanta 'e su portu. E in s'ora chi fiant faendi custas cosas, unu piciocu chi ddi narant Sadurru, pesau de su babbu e de sa mamma in sa fidi cristiana e fatu scienti costanti in sa fidi de Cristu Sennori, mancari po s'edadi giovana no essat partu capassi 'e arriciri su martiriu, de coru però pariat forti meda po 'inciri a su dimoniu e is serbidoris suus. Sadurru, propriu in s'ora chi cuddu predi sacrilegu pregàt cun unu certu breus e maias a is idolos chi fiant de acordiu cun issu, fut lompiu a sa rocca, innui tocàt a passai andendi a su logu chi ddu portàt. Candu est passau Sadurru, Deus at iscuncordau che nudda su chi fiat faendi su predi Giovi. Ddui depiat èssiri presenti calincunu cristianu o a su mancu ca innì ndi iat passau calincunu. Tandus, totus cussus chi si fiant pinnigaus po fai su sacrifìtziu, ant postu in fatu a Sadurru e dd'ant aciapau acanta 'e sa funtana 'e Apollo. E candu dd'ant pregontau poita, cunfromas a s'ordini de s'imperadori non fiat andau a sa roca, o non si fiat presentau a su sacrifìtziu, Sadurru ddis at arrespustu cun prontu, Deu seu giai sinnau cun su sinnu de su Sennori Gesù Cristu, e tèngiu giai sa frotza divina sua. Non tèngiu abisòngiu 'e venerai is ìdolus 'e perda chi no srebint a nudda. su Fillu e de su Spiritu Santu. Amen. Sa gràtzia de su Sennori nostu Gesù Cristu, s'amori de Deus e sa comunioni de su Spiritu Santu siat cun totu bosatrus. Fradis e sorris, arreconnosciaus is pecaus nostus po èssiri beni dispostus a celebrai is Santus Mistèrius. Deus Onnipotenti, tèngiat de nosu piedadi, nos perdonit is pecaus nostus e nosi fatzat lòmpiri a sa vida eterna. Amen. Christus piedadi. Christus piedadi. Sennori piedadi. Sennori piedadi. In unidadi cun su Spiritu Santu, Deus, po totu is seculus de is seculus. Amen. De su Libru de sa Sapientzia de su fillu de Sirac. Ddu 'ollu professai a tui, Sennori e Rei, ti 'ollu cantai, Deus, salvesa mia. Pròpiu anti tui ddu 'ollu professai, ca tui ses istètiu abrigu e agiudu miu, De perditzioni su cropus m'asi sarvau, de atzu e lingua de diaulu, de lavras chi 'ogant boxi frassa. A sa faci de totu cussus chi fiant a ingìriu, tui ses istètiu agiudu e m'asi sarvau. Po sa misericòrdia tua manna e a bantu tuu. Tui m'asi liberau de is dentis chi mi iant prontu a si ndi pràndiri. De is maus chi mi circànt s'ànima, de is tribulias mannas chi sufria, de sa lampa chi dogna parti m'allupàt, de mesu de fogu chi no ia allutu, de fundu de is intrànnias de s'inferru, de lìngua mala e fueddu frassu, de cropu 'e lìngua contras a su giustu. Acanta de mòrriri fiat s'ànima mia, asuta, in s'atru mundu, fiat sa vida mia. Mi inserrànt de ogna parti, ma agiudànt in logu perunu. Castiavu agiudu 'e òmini, ma non ndi ddu iat. Tandus mi seu arregodau, Sennori, de sa misericòrdia tua e de is òperas tuas bonas, chi funt de sempri. Ca tui ndi scampas cussus chi t'abetant e ddus salvas de sa manu de nemigus. De paris terra apu pesau sa sùplica mia e po èssiri liberau de morti apu pregau. Mi seu arrecumandau, nendi, Tui mi sesi babbu, Sennori miu, non mi 'essis in dis de tribulia e sentza de agiudu in tempus de mala balentia. Su 'omini tuu sempri ap'a vantai e sa professioni mia ap'a cantai. Sa sùplica mia Deus at ascurtau, de èssiri torrau a nudda m'at sarvau e de tempus malu issu m'at iscampau. Custu a tui ddu 'ollu professai, a tui ap'a cantai e su 'omini tuu, Sennori, ap'a benedìxiri. Fueddu de Deus. Torreus gràtzias a Deus. A domu seu torrau de su Sennori, fortza e saludi issu s'at torrau. De sa lìtera de s'apòstulu Paulu a is cristianus de Roma. Ite eus a nàrrere in prus? Chi Deus est a sa parti nostra, chini s'at a pòdiri èssiri contras? Chi Deus no at arresparmiau su Fillu suu, ma dd'at donau po nosu totus, comenti non s'at a donai dogna cosa impari cun issu? Chini at a pòdiri presentari acusas contras a is chi Deus at sceberau? Pròpiu nemus. Deus est su chi perdonat. Chini at a podi cundennai? Nemus, ca Cristu Gesùs est mortu, ma in prus est resuscitadu, e issu est a manu dereta de Deus e acantzat po nosu. Chini nos nch'at a pòdiri stesiai de s'amori de Cristu? Fortzis sa tribulia, s'axiu, sa percusitzioni, su fàmini, su èssiri a sa nua, su perìgulu, sa spada? Comenti dd'at iscritu, Po mori tuu seus cundannaus a morti dònnia dia, seus pigaus comenti de brebei de macellu. Ma in totu custas cosas nosu seus prus che bincidoris po mesu de chini nos at istimau. Deu, difatis, seu seguru ca ne morti, ne vida, ne angelus, ne principalis, ne tempus presenti, ne tempus benidori, ne potentzias, ne artesas e ne basciuras, ne ateras criaturas peruna si nch'at a podi mai stesiai de s'amori chi Deus nos at amostau in Cristu Gesùs, Sennori nostru. Fueddu de Deus. Torreus gràtzias a Deus. Beneditu siat Deus, Babbu misericordiosu e Deus consoladori. Issu nosi consolat in dogna tribulia. Alleluia. Su Sennori siat cun totu bosatrus. De s'Evangeliu de Santu Giuanni. In su tempus suu, Gesùs si fiat postu a narri, E non timais a is chi ocint su corpus ma non podint ociri a su spiritu, ma prus a prestu depeis timiri a Deus chi podit sperdi spiritu e corpus in Geenna. Dus cruculeus. No ddus bendint fortzis a unu soddu? E cun totu, unu fueddu de issus no nch'at a arrui a terra chentza de si ndi sapiri su Babbu 'e 'osatrus. De 'osatrus fintzas e is pilus de conca funt contaus totus. Non timais, duncas, baleis prus de medas cucurreus bosatrus. A chini duncas at a averai ca est scienti miu ananti de is òminis, deu puru apu a averai ca ddu connòsciu ananti de Babbu miu chi est in is celus. A chini at a negai ca est scienti miu ananti de is òminis, dd'apu a dennegai deu puru ananti de Babbu miu chi est in is celus. Fueddu de su Sennori. Ti laudamus, Sennori Gesù Cristu. E bollu saludai su parrocu nostu, s'arretori nostu Don Alfredo, su sindigu, is autoridadis civilis e militaris e totus fradis e sorris chi seis presentis po custa Eucaristia. Custa crèsia parrochiali est dedicada a Deus cun su tìtulu de Santu Sadurru e dònnia dia in sa preghiera dd'arregodaus a nòmina tentu cun Santa Maria Mama de Deus e cun totus is santus. Ma chi pregontaus a is piciocheddus chi andant a iscola o a cussus chi ant fatu imoi de pagu chi ant arreciu su cunfrimu, chini est Santu Sadurru, ita at fatu, innui est bìviu, comente est mortu e poita, no isciu cantu ant essi capassus de arrespundi. Imoi, principiu de sa missa, calincuna cosa dd'eus ascurtada nosu de totu, fatu predi de prus de corant'annus, no apu mai intendiu unu fueddu o una predica dedicada a su patronu nostu, mai. In totu custus annus apu fatu amistadi cun medas santus, Santu Giuseppe Calasanzi, prima 'e totu, Sant'Antoni, Santu Larentzu, Sant'Austinu, Santa Giusta. Mi mancàt Santu Sadurru, no iscia nudda, su patronu nostu. Mi pariat ca mi mancàt una luxi e unu sprigu, un'amigu e unu modellu. Una luxi po biri cali passus depit fai unu cristianu, unu sprigu po mi cunfrontai e po isciri a chini depit assimbillai unu cristianu chi tenit a patronu a Santu Sadurru. No est su tempus, is sèculus chi funt passaus chi ammenguant sa bellesa, s'importàntzia e s'atualidai de su chi s'at lassau a eredidai comente testimòngiu de sa vida sua. Est istètia, moi non prus mi parit, sa trascuradesa nosta, ca poneus in fatu a chini fait sa moda e a chini fait prus propaganda. Sprigus po callàndrias, ma no po sa beridai. Casteddu, annu trexentus e cuatru, a su tempus de is persecutzionis de Diocletzianu, a Sadurru benit imputau de ari frastimau, de blasfemia, narant immoi, de ari frastimau sa religioni de Giovi e de ari fatu andai mali s'oferta chi su predi de Giovi fiat presentendiddi. Po tenniri salva sa vida, Sadurru, mancai ancora piciocu, no at timiu, non s'est cuau, non s'est fuiu, no at nau, Castiai ca deu non seu cristianu. Ddi fiant a ingìriu, cun lavras e boxi frassa, comente pampa de fogu chi allupant, e agiudu de òmini, po issu, non ndi ddu iat, comente narat sa Scritura. Ma issu non s'est fatu spantai, no at tìmiu a cussus chi podint ociri su corpus, ma no s'ànima. Non ddi dd'est partu 'egrùngia de professai sa fidi sua anante totus. Sciu e chini seu e su chi seu e mi ndi 'antu. In su coru, in s'anima, in su sentidu, seu sinnau cun su sinnu de Cristus, su meri miu, su Sennori miu, su Salvadori miu est Cristus. Sa vida mia apartenit a issu. Su Spiritu suu mi 'onat fortza, coràgiu e isperàntzia. A veru ca seu scienti suu. Né persecutzioni, né tribulia, né morti, né ispada mi nci podint stresiai de s'amori de Gesù Cristu. E torru gràtzias a Deus ca in Cristus mi fait bincidori e mi cuncedit sa pramma de su martìriu. Morit aici Sadurru, spoliau comenti angioni masedu a simbillantza de su Sennori Gesù Cristu. A is giòvunus de oi e de sempri non praxint is cosas fatas a metai. Sadurru est de cussus giòvunus, non ddi praxit a essi unu cristianu feti in s'afaciada. Cun Santu Sadurru torraus gràtzias a su Sennori Deus, est issu vena de dònnia santidai, cun su Spìritu suu santìficat is donus nostus e po mesu de de sa passioni, morti e arresurretzioni de su Sennori nostu Gesù Cristu, Si fait pigai parti in custa Eucaristia, oi, a su pani de sa vida e a su càlixi de sa saludi. Si fait dignus de pòdiri serbiri ananti de custu altari. Po custa gràtzia nosu etotu podeus cunfessai sa resurretzioni e fintzas a candu in sa glòria issu at a torrai. Ma su patronu nostu arregodat a totus ca seus una famìllia e po cussu suplicaus e pregaus chi sa comunioni cun su Corpus e su Sànguni de Cristus po òpera de su Spìridu Santu nos fatzat tot'unu. Chi siaus in paxi, giòvunus e antzianus, pipius e mannus, fradis e sorris, prenus de istima s'unu po s'atru. E comente eus ascurtau de sa Scritura, chentza de cropu de lìngua contras a su giustu, de lìngua mala e fueddu frassu, chi ndi sciusciant e ndi scuncordant sa comunidadi intrea. Ma praticheus invece sa misericordia manna de su Sennori. Cun sa cruxi in manu e cun s'Evangeliu, Santu Sadurru s'arregodat ca seus scientis de Gesù Cristu, parti de sa Crèsia spainada in totu su mundu, in comunioni cun su Papa Franciscu e s'Obispu nostu Innàtziu, E ca depeus crèsciri totus umpari, totus caminantis in sa 'ia de sa caridai. A ingìriu 'e s'altari pregaus cun fidùcia, cun sa fidùcia de is fillus de Deus, Babbu Santu e Misericordiosu, tèngiat arregodu de is sorris e de is fradis chi si funt ormius in s'abetu de sa risurretzioni. Po nosu, innoi presentis, pedeus chi potzaus umpari cun is santus e cun Santu Sadurru, pigai parti a sa vida eterna, innui eus a laudai e cantai sa gloria de Deus po mesu de Gesù Cristu. Amen. Creu, Sennori, cunfirma fidi creu. Creu, Sennori, cunfirma fidi creu. resuscitau de is mortus e sètziu a manu 'ereta de su Babbu. Cun s'intercessioni de Santu Sadurru patronu e modellu nostu, pregaus totus umpari. Ascurta, Sennori, sa 'oxi nosta. Ascurta, Sennori, sa 'oxi nosta. Ti pregaus po sa Crèsia Catòlica e po totu is cristianus de su mundu, e massimamenti po is cristianus persecutaus, donandi fortza, passièntzia e caridadi. Ascurta, Sennori, sa 'oxi nosta. Ti pregaus po is ministrus de sa Crèsia, po su Papa, is obispus, is predis e is diàconus, assistiddus in is provas e in is dificultais de su ministeru cosa insoru. Ascurta, Sennori, sa 'oxi nosta. Ti pregaus po is disocupaus, chi potzant tènniri s'agiudu e su treballu chi ddis srebit po bìviri cun dignidadi e serenidadi. Ascurta, Sennori, sa 'oxi nosta. Ti pregaus po is amministradoris de sa comunidadi nosta, pratichint sempri su giustu po su beni de totus. Ascurta, Sennori, sa 'oxi nosta. Ti pregaus po is poburus, mahaidus e suferentis, in su cropus e in su spiridu. Siant cunfortaus de sa gratzia tua e de s'agiudu de is personas boas e caridadosas. Ascurta, Sennori, sa 'oxi nosta. Ti pregaus po is giòvanus, donandis fidi e speràntzia, chi non tèngiant timoria de su tempus benidori e potzant incumentzai una 'ia de fidi e de amistai cun is atrus. Ascurta, Sennori, sa 'oxi nosta. Ti pregaus po òminis e fèminas, de ogna fidi e religioni, totus siant lìberus de praticai sa fidi insoru. Ascurta. Arrosci comenti arrosa 'e mengianu sa beneditzioni tua, Sennori, asuba de custa oferta chi ti presentaus, e nos cunfrimit in sa fidi chi Santu Sadurru at professau cun su sànguni suu. Ti ddu pedeus po mesu de Cristus, Sennori nostu. Su Sennori siat cun bosatrus. E siat cun tegus puru. A Deus is corus nostus. Is corus nostus a su Sennori. Torreus gràtzias a su Sennori Deus nostu. Est cosa bona e giusta. Est diaderus cosa 'ona e giusta, doveri nostu e salvamentu, a torrai gràtzias sèmpiri e in dònnia logu, a tui, Babbu Santu, Deus eternu e poderosu, po mesu de Gesù Cristu, Sennori nostu. A simbillantza de Gesù Cristu Fillu tuu, su màrtiri Sadurru at torrau glòria a su nòmini tuu e at fatu de testimòngiu cun su sànguni suu a is òperas tuas mannas, Babbu Santu, ca tui nos amostras sa potèntzia tua cun cussus chi funt dèbilis e a issus donas sa fortza de su martìriu po mesu de su Sennori Gesù Cristu. E nosu, impari cun is àngelus e is santus de su celu, totu a una 'oxi cantaus sa glòria tua. Alfredo, su sìndigu, is autoridadis civilis e militaris e totus fradis e sorris chi seis presentis po custa Eucaristia. Custa crèsia parrochiali est dedicada a Deus cun su tìtulu de Santu Sadurru e dònnia dia in sa preghiera dd'arregodaus a nòmini atentu cun Santa Maria Mama de Deus e cun totus is santus. Ma chi pregontaus a is piciocheddus chi andant a iscola o a cussus chi ant fatu imoi de pagu chi ant arreciu su cunfrimu, chini est Santu Sadurru, ita at fatu, innui est bìviu, Comente est mortu e poita, no isciu cantu ant essi capassus de arrespundi. Imoi, principiu de sa missa, una cosa dd'eus ascurtada nosu de totu, fatu predi de prus de corant'annus, no apu mai intendiu unu fueddu o una predica dedicada a su patronu nostu, mai. In totu custus annus apu fatu amistadi cun medas santus, Santu Giuseppe Calasanzi, prima 'e totu, Sant'Antoni, Santu Larentzu, Sant'Austinu, Santa Giusta. Mi mancàt Santu Sadurru, no iscia nudda, su patronu nostu. Mi pariat ca mi mancàt una luxi e unu sprigu, un'amigu e unu modellu. Una luxi po biri cali passus depit fai unu cristianu, unu sprigu po mi cunfrontai e po isciri a chini depit assimbillai unu cristianu chi tenit a patronu a Santu Sadurru. No est su tempus, is sèculus chi funt passaus chi ammenguant sa bellesa, s'importàntzia e s'atualidai de su chi s'at lassau a eredidai comente testimòngiu de sa vida sua. Est istètia, imoi non prus mi parit, sa trascuradesa nosta, ca poneus in fatu a chini fait sa moda e a chini fait prus propaganda. Sprigus po callàndias, ma non po sa beridai. Casteddu, annu trexentus e cuatru, a su tempus de is persecutzionis de Diocletzianu, a Sadurru benit imputau de ari frastimau, de blasfemia, narant imoi, de ari frastimau sa religioni de Giovi e de ari fatu andai mali s'oferta chi su predi de Giovi fiat presentendiddi. Po tènniri salva sa vida, Sadurru, mancai ancora piciocu, no at tìmiu, non s'est cuau, non s'est fuiu, no at nau, Castiai ca deu non seu cristianu. Ddi fiant a ingìriu, cun lavras e boxi frassa, comente pampa de fogu chi allupant, e agiudu de òmini, po issu, no ndi ddu iat, comente narat sa Scritura. Ma issu non s'est fatu spantai, no at tìmiu a cussus chi podint ociri su corpus, ma no s'ànima. Non ddi est partu 'egrùngia de professai sa fidi sua anante totus. Sciu e chini seu e su chi seu e mi ndi antu. In su coru, in s'ànima, in su sentidu, seu sinnau cun su sinnu de Cristus, su meri miu, su Sennori miu, su Salvadori miu est Cristus. Sa vida mia apartenit a issu. Su spìritu suu mi 'onat fortza, coràgiu e isperàntzia. Averu ca seu scienti suu. Né persecutzioni, né tribulia, né morti, né ispada mi nci podint stresiai de s'amori de Gesù Cristu. E torru gràtzias a Deus ca in Cristus mi fait bincidori e mi cuncedit sa pramma de su martìriu. Morit aici Sadurru, spoliau comente angioni masedu a simbillantza de su Sennori Gesù Cristu. A is giòvunus de oi e de sempri non praxit. praxint is cosas fatas a metadi. Sadurru est de cussus giòvunus, no ddi praxit a essi unu cristianu feti in s'afaciada. Cun Santu Sadurru torraus gràtzias a su Sennori Deus, est issu vena de dònnia santidai, cun su Spìritu suu santìficat is donus nostus e po mesu de de sa passioni, morti e arresurretzioni de su Sennori nostu Gesù Cristu, Si fait pigai parti in custa Eucaristia, oi, a su pani de sa vida e a su càlixi de sa saludi. Si fait dignus de pòdiri seuriri ananti de custu altari. Po custa gràtzia nos etotu podeus cunfessai sa resurretzioni e fintzas a candu in sa glòria issu at a torrai. Ma su patronu nostu arregodat a totus ca seus una famìllia e po cussu suplicaus e pregaus chi sa comunioni cun su corpus e su sànguni de Cristus po òpera de su Spìridu Santu nos fatzat totu. Chi siaus in paxi, giòvunus e antzianus, pipius e mannus, fradis e sorris, prenus de istima s'unu po s'atru. E comente eus ascurtau de sa Scritura, chentza de cropu de lìngua contras a su giustu, de lìngua mala e fueddu frassu, chi ndi sciusciant e ndi scuncordant sa comunidadi intrea. Ma praticheus invece sa misericordia manna de su Sennori. Cun sa luxi in manu e cun s'Evangeliu, Santu Sadurru s'arregodat ca seus scientis de Gesù Cristu, parti de sa Crèsia spainada in totu su mundu, in comunioni cun su Papa Franciscu e s'Obispu nostu Innàtziu, E ca depeus crèsciri totus umpari, totus caminantis in sa 'ia de sa caridai. A ingìriu 'e s'altari pregaus cun fidùcia, cun sa fidùcia de is fillus de Deus, Babbu Santu e Misericordiosu, tèngiat arregodu de is sorris e de is fradis chi si funt ormius in s'abetu de sa risurretzioni. Po nosu, innoi presentis, pedeus chi potzaus umpari cun is santus e cun Santu Sadurru, pigai parti a sa vida eterna, innui eus a laudai e cantai sa gloria de Deus po mesu de Gesù Cristu. Amen. Questa messa, grazie mille, ecco naturalmente tutti coloro che in tanti modi hanno collaborato per questo comitato, il gruppo dei giovani che ha preparato l'altare, non solo l'altare, ornato anche le nostre strade, grazie cioè a tutte le persone che in tanti modi, che davvero San Saturnino ci dia la grazia di imitare un po' la sua giovinezza, il suo spirito di amore a Cristo Gesù, anche a dare la vita senza paura, senza vergogna di essere cristiani. Grazie davvero di cuore, ci auguriamo adesso di fare una bella processione in suo onore e poi continueremo la festa proprio con gioia. Grazie signor Sindaco di essere anche questa sera con noi per fare in modo che la collaborazione tra Chiesa e società civile per continuare sempre nell'amore e nell'armonia reciproca. Che il Signore Gesù dia anche a tutta la nostra comunità la grazia di questa armonia e un impegno per costruire proprio una realtà migliore nella nostra, nostra comunità parrocchiale, senza gelosie, senza invidie, senza divisioni, perché solo con, con l'unità potremo costruire davvero ecco, una vita migliore e una società migliore. Grazie.